Maanna KNR-ip aallakaatitsivianiit toqqaannartumik aliikkusersuilerpugut. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Saqqummiisoq peqatigalugu. Ikuma. Kingumut tallimanngorneroqqippoq toqqaannartumillu aallakaatitsilerpugut nalorsitsaarinermik imaqartussamik. Unnuk manna pulaartoqarpunga, taakku illuillutik imminnut unammiuaarumaarput, neriuppungalu assut ilaanni sakkortulaartumik akersuuttarumaartut. Aamma illit isiginnaartutit periarfissaqarputit 1717 SMS-ikkut, tassalu Ikuma 1 kiisalu Ikuma 2 atorlugit eqquiniaanermut aamma peqataasinnaagavit. Imaassinnaavoq 15.000 kroninik iluanaarujussuartutit. Kisianni aamma imaassinnaavoq 30.000 kroninik pissarsisutit. Tassa SMS Ikuma 1, Ikuma 2, 1717. Nipilersortoqarpugut, taakkua appillattaarumaarput, Ikuma aallartippoq, peqataalluarisi. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100%. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Manna isersimasukka inuit assigiinngitsut sisamaapput, arnat pingasut angullutaasoq. Uannillu talerpinniipput arnat marluk tassaasut Iligit 1, Dagmar Mørch Dalager, kiisalu Seeria Inuusuttoq. Tamassa. Oj. Illuatungaaniippullu Iligit 2 tassaasut Uiloq Mathiussen kiisalu Jonas Jensen. Aamma ilissi tamassa. Qujan. Siullermik Dagmari nipit soorlu ilisarnalaartoq. Radiomi sulisarputit. Tassa aallakaatitassiortuuvunga takisuuni. Taava isumaqarpoq akunneq ataaseq akunnerullu affaanik takissusilinnik assigiinngitsunik aallakaatitassiaqartarpunga. Tassa imaappoq inuiaqatigiinni pissusinik assigiinngitsunik aallakaatitassiat imaqartarpoq. Aap, inuit ataasiakkaat oqaluttuassartaat tassani uanga sammisorujuusinnaasarpakka. Seeriartarpit? Ja, ilaanartarpit. Imaattoq, illit sulerisigut ulluinnarni? Rejsekonsulentiuvunga tupilaktuarumma. Taava inuit angalanissaat aaqqissortarpat bilitsissaat allallugu? Ja, angalanniaruttut sullittarpara. Dagmarlu qanoq ilillusi kammagiilerpisi? 2017-imi Qaqortumi NI-mi serviceøkonomitut ilinniaqatigiilerpugut, taava tassani siullermik ilisarisimavallaanngeriarlunga immaqa ukioq ataaseq affaa missaa qaangiummat aatsaat kammagiikkiartulerpunga. Sooruna iliorusuppiuk? Unammillammaammat ima ajorsarusunnerlu ajorluni. Taamaammat peqataasariaqarpoq qanorluunniit. Iligit 2-kkut Uiloq, ulluinnarni sulerisugut? Timersoqatigiit Kattuffianni ineriartortitsinermut siunnersortaavunga. Taava imaattoq, soorlu aamma arpattartuuvutit ukiorpaalunni. Ukiut arfinillit. Aap. Saninniittoq Jonas, Joona. Joonamik taagutsigu ajunngilaq. Jaa. Imaattoq. Paasiva aappariittusi. Qanoq ilillutit naapikkassi? Arpattartut peqatigiiffia una, Room to Food Nuuk, pilersissallugu ukiut pingasut qaangiummata Joona ikiornikuugaminga. Taava kammageeqqaariarluta ukioq kingulleq aappariilerpugut. Juuna, illit ulluinnarni sulerisuuit? Timersoqatigiit Kattuffianni ulluinnarni sulisuuvunga, taakani pisortatut atorfeqarlunga. Pisortatut atorfeqarneq kattuffimmi taama angitigisumi qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq ulluinnarni aamma suliaq nuannaralugit, tassami ullaat tamaasa itittarpunga suliffik nuannaralugu suliartorfigissallugu taava sullitakka aamma taakkua nuannaralugit. Nuannersorujussuuvoq kisianni aamma una paarfiup nalaani allatulli pikkunarsinnaasarpoq kisianni ataatsimik isigalugu nuannersorujussuuvoq. Ajunngilluinnarpoq. Taava aperisassasi pinnatassaqarpusi ukua pisissutissat 500 kroner immikkut imallit. Kikkut angerlaatissavaat? Uagut. Uagut. Naa. Ajunngilaq, taamaalilluta unnumut unammisussat piareerluinnarput. Nipilersortugut piareersimammata taakkua appitinnissaannut Misaallak nipilersortugut takanna. Unnuk nipaaqisoq angajuaq, aqqusinikkut Aap, taamaalilluta nalorsiineq siulleq tikiinnaqaarput. Tassani apeqqutit oqaluttuarisaanermut, pinngortitamut imaluunniit piniakkanut arlaannut sunulluunniit suna pikannipiliorpalunnerpoq. Kisianni ajunngilaq, ingerlaannassaagut. Tikipparput, tassalu apeqqutit siulliit ilissi akissavasi apeqqutit marluk aamma ilissi taamatut periarfissinneqarumaarpusi. Ajunngitsumillu akiussi point ataaseq pissarsiariumaarparsi. Atagu apeqqut siulleq immaqa apeqqutigisinnaagaluarparput, imatullu taanna isikkoqarpoq. Qalipaasorsuaq Nuummiu Hans Lyngiugaluaq qanga inunngorsimava? Tassa taamaakkunnut apeqqutaavoq taanna. A, ka iluallak. 1906, B, 1903, C, 1902, imaluunniit D, 1909. Tassa Hans Lyngiugaluaq qanga inunngorsimava? Imminnullu qaningaarami. Ila eqqartorsinnaavavut. Ila, ila. Illoqarpoq. Taanna isernikuuara kisianni inunngorfia eqqaama qissaanngilara. Immaqa illit soorlu ilimagisinnaaviuk? Taakkunani ataaseq eqqorami. 1909 ilimagingajakkinga. Tassa taanna eqqoriarsinnaavara. 1909. Allariarussiuk. Isom Dagmar. Jep. 1909. Periarpaat. Eqqarsarput taqqama. 1900 qassima. Sorlermaa 1900. Uniorsimavoq. Oh my God. Ajoraluartumik kisianni 1906-imi Hans Lynge inunngorsimavoq. Kisianni suli periarfissaqarpusi. Apeqqutit tullia tikikkutsigu imaassinnaavoq sapernannginnerulaartoq, taannalu imatut isikkoqarpoq. Qanoq isumaqarpa asialuippoq? A, asi nuannarivaa. B, inunnut akuliuttanngilaq. C, asimukartanngilaq. D, inunnut akorusuppoq. Asialuippoq. Immaqa B. Inunnut akuliuttanngilaq. Immaqaluunniit. Asialuk. Asi. Asimut tunngarpalunneroq. Asi. Oqaaseq suli atorneqartoq tusartarpara. Asimut tunngarnersaa eqqoriarsinnaavara kisianni taamaaluippoq soorlu. Taamaalineq ajortoq. Taamaakkulanngitsoq. C uanga. B. B. Uanga aatsaannguaq unioriarakku. Tassa akiniartariaqalissaasi. B, eqqoriarparsi. Tassa inunnut akuliuttanngilaq. Atagumi eqqortua immaqa uppernarsartuugutsigu. Ajoraluartumik tassa inunnut akorusuppoq, asialuippoq. Taamaalillutit pointit marlutsiarsuit annaavasi. Tassa angerlaassaqanngitsoorpusi pointinik, kisianni suli periarfissaqarpusi. Iliitsu, ilissinnut apeqqutit tullinnguuttut marluk. Aajuna siulleq imaappoq. Qalipaasoq titartaasartoq Aka Høegh sumi inunngorsimava? A, Narsami. B, Nanortalimmi. C, Qullissani. Imaluunniit D, Qaqortumi. Uanga qularinngilara D meter nalunnginnakku aamma aana Qaqortumi najugaqartoq. Ja, tassa kujataamiunnguit upperivara aamma taama ilimagaara uanga. Sumi illoqarnersoq nalunngilara. Tulliani anginerulaamik allakkat. D. Imaassinnaavoq. D, eqqoriarparsi Qaqortumi inunngorsimasoq. Atagumi eqqortua immaqa uppernarsartuugutsigu. Oh my God. Aka Qullissarmiuusimavoq. Okay. Aap, pointinnattoqanngilaq suli, sukataartariaqassuusi. Yes. Immaqalu apeqqutip tullia tikeriarutsigu taannalu imatut isikkoqarpoq. Qanoq isumaqarpa inuilaamiippoq? A, inoqalaartumiippoq. B, inoqanngitsumiippoq. C, inoqarluartumiippoq. D, allanut nuilaartarpoq. Ja. B. Eqqoriarparput. B eqqoriarparsi, inoqanngitsumiippoq. Atagumi. Uppernarsalaartigu eqqortuunersoq. Yes. Taamaalillutit pointerujussuaq angerlaapparsi. Yes. Tassalu isikkunippoq imatut. 0-1. Imaluunniit 1-0. 0-1, 1-0. Ajunngilaq. Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. SMS-erluarisi. Aap, taamaalilluta nalersiineq siulleq, qaangereeratsigu ilanngutassiaq nalersiinertalik tikinneqarput. Uani ilanngutassiami pisut assigiinngitsut iliuutsit oqaatsit atorneqartut, ilanngutassiaq naariarpat apeqqutissatsinnik takkuttussamut attuumariaannaammata taamaattumik isiginnaarluarniarisiuk. Tassani tamassi apeqqutaavoq una apeqqutissaq pilersussaq. Ajunngitsumillu akiussi marlunnik pointinnassaasi. Atagu immaqa ilanngutassiaq takusugutsigu. Iluatungiliussatsinni ullumikkut sammisassarput tassa upernaarumaataarnera pillugu apeqqutit assigiinngitsut apeqqutigineqallattaartut uagutsinnut apuussorneqartut akiniaraluassavakka. Sooruna aasaarumanngila, kiisa maaj imaalivoq. Sooruna nunarput qiianaqaa. Sooruna apeqqittoq allarpassuillu. Tassa nassuiaatissaq ataasiinnaavoq. Nunarput Issittumiippoq, arktisk. Taannalu Europami kiannersaarsuaqaraangat nillasaasuusarpoq immakkut silaannakkullu. Taamaattumik tupinnartuliaanngilaq maaji tikillugu imaluunniit juuni tikillugu nunani Issittumiippoq, tassa arktiskimiippoq. Taannalu allaqqunneqarsinnaanngilaq Issittormiugatta. Kiassuersiut eqqarsaatigalugu misissuisimanerat ukiut tallimakkaartut isigalugit qinngutsinni ukiut tallimat matuma siornatigut -4 graderimiissimavoq agguaqatigiissillugu, ukiut sisamallu qaangiummata -2,4 gennemsnit agguaqatigiissillugu, ukiut pingasut qaangiummata aamma -5 grader missaaniissimavoq. Ukiorlu kingulleq tassa 21-mi taamaalimmat -7,6-iusimavoq anorleqattaarlunilu. Tassa taamaappoq inuuneq. Kisianni Nuuk illoqarfittaa eqqarsaatigalugu allaalluinnarsimavoq taanna. Nuup illoqarfiani kiassusersiut taanna ukiut tallimat qaangiummata agguaqatigiissillugu 2,1 gradimik kiassuseqarsimavoq. Tassa sumiiffik aalajangersimasoq taama assigiinngitsigisinnaasarpoq. Sammarsaatissarput ataasiinnaavoq. Tassalu upernalerpoq. Qupaloraarsuit tikereerput. Apullu manna Nikus Kimbilis Ikkiikus Aputiikus aakkiartorluni aallartippoq. Seqernup qinngorpani nunanut kiatsikkuni upernaaq takkukkumaarpoq. Taamaattumik naatsumik oqaannassaanga upernaarsiorluassamaarisi. Qujanaq. Aap, tassalu takoreerparput. Radio. Aap, tassani arlaannik maluginiaqalaarpisi ilanngutassiami? Upernaartoq. Nujaasat. Upernalerpoq. Nujaasat. Nujaasat. Nujaviupput. Nå. Atagumi immaqa apeqqutitaa takusugutsigu qanoq isikkoqarnersoq. 2021-mi qinngutsinni agguaqatigiissillugu qanoq nillertigiva? A, -4C grader. B, -5 grader. C, -7,6 grader. Imaluunniit D, -2,4 grader. Uanga ikisinnaavunga. Ja, ja. Ja, uanga. Tassa Ikasinnaavusi ataatsikkut. C. Uatsilaaq, uatsilaaq, uatsilaanngualaaq. Ajunngilaq, takutiinnarsigit suna eqqoriarnerlugu ataatsikkut. Tamassi seerpasippusi. C. Seernaqigami. Suu. Tassa imaappoq minus 7,6 grader. Eqqoriarpasi. Immaqami eqqortua. Takusuugutsigu. Misissuisimanerat ukiut tallimakkaartut isigalugit qinngutsinni ukiut tallimat matuma siornatigut minus 4 graderimiissimavoq agguaqatigiissillugu, ukiut sisamallu qaangiummata minus 2,4 gennemsnit agguaqatigiissillugu, ukiut pingasut qaangiummata aamma minus 5 grader missaaniissimavoq. Ukiorlu kingulleq tassa 21-mi taamaalimmat minus 7,6-iusimavoq. Aap, tassa taamaalillusi takusinnaalerpara marluullusi immikkut tamassi eqqugisusi. Yes. Pointisilu ima isikkunipput. To, tre. Taama naligiittorujussuanngoriasaarpusi taamaalillusi. Taamaattumik ilungersornersi suli attatiinnarussiuk angusaqarluassaasi. Aap, massakkullu SMS-imi makitaasoq siulleq inuttarsarsimalerparput. Taannalu ateqarpoq Kiior Uuttuaq. Kulisumminngaanneerpoq. Taanna aallakaatitassiaq naaleriarpat iserfigiumaarparput. Nipilersortugut piareersimaqqissaarmata appiseriaratsigit, nipima takanna. Aap, massakkullu nalorsiinissarput assinut tunngassuteqartoq tikipparput, tassami uani assit nuisitassagut silarsuarmi allaminngaanneerput, tassa imaakkami, ja, nunani allani. Immaqa filmiliornermut arlaatigulluunniit ilisimaneqartut sumiiffiit eqqoriartissavagut. Siullermik ilissi marluk eqqoriarumaarpasi iligit 1 aammalu iligit 2-kkut aamma taamatut eqqoriarumaarlutik assinik taakkuninnga. Point ataaseq eqqortumik akiussi pissarsiarumaarparsi. Iligit 1-ikkunnut apeqqutaasussaq sumiippugut, assi siulleq aajuna. Oqalussinnaavusi. Oqarsi ajunngippat. Oh my God. Aatsaannguaq. Ilisarnarpa? Illit takunikuuiuk? Naa. Periarfissat sisamat ukuupput. Sumiippugut? A, New Zealand. B, Australien. C, Skotland. D, Irland. C, D. Una Harry Potterimi imaattoq. Isikkivik takusinnaasarsi filmiliornermi. Atorneqarnikuuvoq piffik una. Tassa taama eqqarsarlunga Aajuna Harry Potter. Haa, takuisiuk? Ilisaringajavillugu. Taava C, D taakku. Taakkunani aammaluunniit sumi eqqoriaruminaalaarpoq. Ima C eqqoriassavarput. Ja. C eqqoriarpaat, tassalu Skotland. Tagumi eqqortua takulaartigu. Yes. Yes, Harry Potter tassa immaqa isiginnaarsimavarsi. Ja. Taamaalluni iluaqutaalaarsimassaaq. Aap, assillu tullia sumiippugut, takoriaratsigu taamaakkut eqqorigassaat una imatut isikkoqarpoq. Assorsuaq pissanganarpasippoq. Una sumiiffik. A, Madagascar. B, Argentina. C, Hawaii. Imaluunniit D, Chile. B, D-luunniit. B, D-luunniit. Taakku. Una taava. Sumiiffik Jurassic Parkimi filmiliornermi. Qanoq oqassuugut. Filmiliorfigineqarsimavoq una. Taamaappat D ilimanarneq. Tassani, tassa sumiiffik isorartoorujussuugami. Imaluunniit B. Taakku arlaajuvoq. Argentina qaqqaqarpoq. Tamarmik. Chile. Chile. D eqqoriarparsi, tassalu Chile. Taava eqqortua takulaartigu. Hawaii. Qaqqaqaq. Nå, tassa taamaattoqarsinnaavoq. Qaqqaqaqqap, qaqqap, qaarpiaani. Ajunngilaq, iligit 2-kkunnullu apeqqutaasussaq assi takoriartigu siulleq, taannamita sumiippa? Kakkaak. Filmitaqasaarsuaq. Sunaana. Periarfissallu sisamat ukuupput tassaasut. A, Cuba. B, Dominica. C, Jamaica. Imaluunniit D, Haiti. Nileruminaalaarpoq. Uanga Dominicaatissorivara. Taanna eqqarsaati. Caribbeanimi filmiliornermi aamma sumiiffigineqarsimavoq. Okay. Sunagooq? Pirates of the Caribbean. Pirate of Caribbean. Uu, sumiippat Jamaicamiinngilaq. Cubamiikkunani, Haiti, Dominicaluunniit. Ilimagaara Dominica. Ja, uanga taanna eqqarsaatigivara. Misissorput aat. B. Ja. Eqqoriarpat. B. Tre. B. Tassa Dominica. Taava immaqa eqqortua takulaartuugutsigu. Yes. Dominicarpaat. Ingerluinnarpoq, ingerlarsortoqarpoq. Taavalu assi tullia ilissinnut aamma apeqqutissarput nuiseriarutsigu taannami sumiippa? Ja. Tassuuna Star Warsimi filmiliornermi sumiiffigineqarsimavoq. Schweiz, Østrig. Italiaanngilaq, Frankrigiliinnarni, Schweiz, Østrigiliinnarni. A, Italia, B, Schweiz, C, Frankrig, imaluunniit D, Østrig. Filmi suna? Star Wars. Star Wars. Soorlu una sisorartarfissuit eqqaaniittoq. Schweiz. Silami C. Schweiz. Ima Østrigimi. Østrigimi. Tasersuaq. Kisianni aamma tasersuaq takanngilaq. Taava immaqa Østrig. Schweiz, ja. Schweiz, ima tasersuaqarpoq kisianni naluara imaanersoq. Schweiz. Assut takusartakka malillugit Østrigi. Ja, uanga Østrig ilumangivara. D, eqqoriarpat. Ja. Atagumi eqqortua. Takoriartigu. What? Italia. Italiamiissimapput Star Warsikkut. Aha. Aap, taamaalillutik pointi imaalipput. Taamarikkut pingasoraarput. Taavalu uilukkut iligitsuukkut sisamaarlutik siuarsimallutik. Taamaalilluta eqqilaassaagut tassa ilanngutassiaq nalersuinertalik maannakkut tikipparput. Taanna siuliiniittulli piumasaqaatitaqarpoq aammalu pointitigut marlunnik eqquisumut tassami iluanaarutaassussaalluni taannalu takoriartigu. Ja, ullumikkut Radio Minnaatimut toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tamassi naalaarluarisi. Neriuppugut nuannaarlusi, ullumikkut aamma naalaarluarumaarlusi. Tassa ullumikkut alianaarluta. Aliartuaarsuasinneq eqqartuissuugut aliortuk ersinakuluuvoq tamakku. Nunap qilaallu akornanni tamakku pissutsit eqqartuisut. Aamma pissanganartunik misigisaqarsimasumik oqaloqateqarumaarpunga. Taanna erniinnaq tikissavakka. Ja, taava massakkut iluatsillugu internettikkut makku naalaartut podcastit allallu aliortukkersaartut amerliartorput. Tassa imaanerpoq aliortukkat filmileersinnaanerup ajornannginnerulerneratigut paasisariartortut amerliartorput, qanga filmileerneq ajornarnerigallarmat assiliivik taartumik atorsinnaanngitsut amerlinerillarmat filmileerteqarneq ajorpoq immiussisaqassanani. Massakkut immiussisaqalertalernikuuvoq aliortulerlutillu immiullugulu. Tassa taamaalilluni immaqa aliortukkat upperiumaneqannginnerat. Ilisimatuussutikkullu paasisaqarneq amerliartornerat. Tassani tikinneqariartorpoq. Soorlu una assersuutigisinnaavara aliortortoq. Nipaa tusaassavarsi. Tassa taanna takuteqqusaannginnakku taamatut nipaa takutilaannarpara. Suna kavaajarsuasoq aalasoq. Tassa taamaakkami. Tassa tamakku assersuutissaapput. Aliortorneq aamma ilai tissinartarsimassaqaat ilai tissinartarsimassapput. Ersinartuinnaasimanavianngilaq. Janni, ajunngilaq. Tassa aliortukkanik ujarlertarput peqatigiisut AUB. Siulittaasuat sianerfilaassavara. Hallo? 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 Kinaana? Igiti. Hallo, Igiti. Hallo. Tassa aliortukkanik ujarlertarput peqatigiisut AUB-mi siulittaasuuvutit. Ja. Tassa aamma bestyrelsimi formandiuvutit. Ja. Ilaa, bestyrelsimi formandiiffeqanngilatit allamik. Tassa amerlaqaat, suna tamarmi. Ja, tassa una peqatigiiffilerpusi, sooruna peqatigiiffik taama pilersippisiuk? Tassa tupinnartarnermi ilaa, taakku, aliortukkat. Kikkut tupittaramik? Amerlaqaat. Neritigalutik. Naamik, taanna pineqanngilaq. Naamik, taakku aliortukkat tupinnartaramik. Ja. Tupinnarput. Nå, tupillutik. Tupannartarput taakku. Tupallutik, aap, ja. Ja. Sooruna akisuarpasseqaat? Tassa aliortortartumik massakkut. Ujarlertitit? Ja. Misigisaqaqqammerpit? Ja. Suna takuviuk? Ippassaq maaniikkat taama. Ja. Taava ippassaq. Ja. Anariartorama. Ja. Anartarfimmalerama. Ja. Taava ullaaq kuutinnginnakku. Ja. Ullaaq alakkaqqikkakkit peqaraluanngilaq. Anarsuasiit tammarsimalluni? Ja. Taava qanoq ilerpit? Immiippit? Immiitinngitsorakku. Sooq? Asikiaq. Immaqa kaniinaarsimariarami. Ja. Nå, kaniini taanna takiassiga aamma, siutikuluulik. Naamik, ataatugut. Ataatugut? Ataatugut. Sunama ataatugut? Nalivaatugut ataatugut. Ja. Kikkiigattami. Ja. Ja. Aliortukkat taava ujarlertartut peqatigiissut A U B. Ja. Arlaatigut ilaasortassaarsiortit qanoq iliorsinnaappat? Tassa attaviginnassavarput. Sukkut. Tassami sukkut uku pinngilakka sieraasat. Mediumi immaqa atorsinnaavaa kisianni aamma mediakkut, social media. Ja. Ja. Ja, socialikka taava kommunimi saaffiginneqqaarlutit socialimut. Naamik, Facebooki, Facebooki. Facebooki. Facebookimi gruppeqarpugut. Ja. API. AUB. Taama oqarpunga. Ja. Ja. AUB. Ja. Taava ilinnut sianerlutit imaluunniit Messengerikkut nalunaarlutit. Arlaat. Ja. Ja. Ajunngilaq, tassa taamaalilluta tusarfigilaarpatsigit, aamma aliortukkat taanna tipeqisoq tusarliippat. Ja. Tupinnartoq. Ja. Ajunngilaq, aliortukkanik ujaasilluarisi. Qujanaq. Takumaarpugut, bye. Bye. Ja, taamaalilluta ullumikkut Radiomannaatsoq tamaani killeqarpoq. Neriuppunga tullissaanik naalaarluarumaartusi, tullianik takuliuk. Aap, tassa Radiomannaatsoq takoreerparput. Arlaannik allattuisupilussuususi maluginiarpara. Immaqami apeqqutissarput imaattoq nuiseriarutsigu. AUB qanoq isumaqarpa? A, peqatigiiffik aliortukkanik ujarlertartut. B, aliortukkanik ujarlertut peqatigiissut. C, aliortukkat ujaasisut peqatigiiffiat. D, aliortukkanik ujaasinermut peqatigiiffik. Isumaliorput. Immaqa telepateertarsimamik nipeqanngitsumik isumaqatiginninniarput. Atagu aliortukkanik ujarlertut peqatigiissut. Aliortukkanik ujaasinermut peqatigiiffik. Aa. Peqatigiiffiunerarpa? Kisianni aamma ila kujataarmiorpaloriarami imaassinnaasoq. Kisianni uatarsaarlusi immissinnut paaseqatit. Amateeqqoriartussaagassiuk. Ja. Aat. Aalajangerneq pisariaqalerpoq. Sekundit ingerlapput. A, B, C, D-luunniit. Uagut aamma D. D, D. Tassa aliortukkanik ujaasinermut peqatigiiffik eqqoriarparsi. Immaqami eqqortua filmeerannguaq uteqqilaarutsigu. Jenni, ajunngilaq. Tassa aliortukkanik ujarlertartut peqatigiissut AUB. Siulittaasuat sianerfilaassavara. Eqqunngitsoorpaat tassalu peqatigiissut oqaaseq taanna kingullermik atorneqarmat. Uangisilu imatut inissipput. Tassalu taamaakkut suli pingasoqaaqqasut aamma ilissi sisamaaqqavusi. Piinnarpara. Maannalu tikipparput nipilersuaq killormut. Tassa imaappoq ilissi taamaakkut siulliullusi eqqoriassaasi nipilersukkut marluk, siulleq tuluttooq aappaalu inuttooq. Kalaassooq. Eqqoriassaasi uaniipput nipilersoqatigiit imaluunniit erinarsortup aqqa, nipilersukkap aqqa, kiisalu saqqummersitap aqqa. Tamarmik ataatsimik pointimik naleqarput. Taamaalillusi arfinilinnik pointinnassinnaavusi tamarsuisa eqqorussigit aamma ajunngilaq marlunnilluunniit eqqugaluarussi. Atagu taamaakkut tusarnaagassilaarallartigit. Iligiit ittikkut. Aa. Allattussuavut? Aamma oqaannassaasi. Hansson. Ja. Qanormaa atugaat? Ja, taanna. Tuap, tap, ta, tua, tu, tu. Doo-wop. Imaluunniit taamatuma. Naa, naaminngooq. Saqqummersitap. Tuusut taamaaginnaavikkami. Hansernikkut. Hansernikkut. Saqqummersitap aqqa killiffigaarsi. Uniorassiuk. Erinaq aqqa. MMMBop. MMMBop. Taama oqanngilanga. Aap, tassa taamaalillusi. Point ataaseq uani angerlarpasipparsi, tassani Middle of Nowhere albumi ateqarpoq. Hansernikkut erinarlu. MMMBop. MMMBop. Taavalu kalaallisuumik erinnamik killormoortitamik tusaariarussi taanna eqqoriassavarsi kikkuunersut. Oh. Nipaa ilisarivara kisianni atia naluippara. Taanna guitarerujoorluni. Atunga uanga sianiginngitsoq. Atia naluara. Aa, uanga. Uanga aamma. Arlaannik eqqoriaginnartariaqassaasi. Aatu. Taava immaqa erinaq tusaariarutsigu. Yes. Tassalu. Allakkatit. Kammasukkut. Kiisalu. Kammasukkut. Nå, pointisi taama ataaseqarunarpusi uani. Taavalu Elite 2-kkut tikeriarutsigit taakkua erinaq tuluttooq killormoortitaq eqqoriagassaat imatut nipeqarpoq. Sia, Sia. Ja. You after love. Erinaq, Taanna, qanormaanna saappa. After love is so. You believe in love. Taamaattuusoq. You believe in love. Ja. Ah, you believe in love? No. Ja, Sera ajunngilaq. Aap. Erinaq ateqarpoq Believe. Believe. Aap. Aap. Aap, tassalu erinaq ateqarpoq Believe. Believe. Serap atugaa. Taavalu aamma albumi atsersimavaa Believe. Nå. Ja, ataaseqarpasippusi. Taava erinaq tullia kalaallisooq tusaariarussiuk taannalu imatut. G60. Ja. Piumassuseqaruit. Ja. Namminersorneq. Tassalu ateqarpoq G60, taanna aappaluttumik. Aap, G60, aap. Missuaq. Ja, pointisi qanoq isikkoqalerpat massakkut ingerlaarnissinni. Pissanganarluinnarpoq qanoq inissisimanersi. Taamaakkut sisamaqarput, ilissilu arfineq-marluarpusi, tassa imaappoq ajugaavusi, unnuk. Yes. Ajuku aningaasarsiassasi pisissutissat. Nuulli. Ui. Pisiniarfiit arlaanni. Yes. Taavalu aamma ajunngitsuliarnermut eqquigussi pilersaaruteqarpusi tunissuteqarniarsullu KNR-ip. SMS-ertuni 12 kronininngaanniit 2 kronit taanna tunniunniarparsi. Kikkunnut tunniussiniartusi? Isumaqatigiippugut Sugisamut tunniunniarlugit pissutigalugu. Taakkuupput Sugisaq, inuit isumalertaatimikkut innarluutillillu, Sugisaasa peqatigiiffiat taakkua immaqa inuiaqatigiinni aamma ersinngitsumik taakkua nappaateqartut immaqaluunniit, eqqartoruminaatsitakkua taakkua sungiusaat tapersersorusullugit. Utsappagu aamma taakkua sinnerlusi. Qujanarsuaq Dagmar Dalager, Mørch Dalager, kiisalu Seeria Inuusuttoq, aammalu Uiloq Mathiassen, kiisalu Jonas Jensen, qujanarsuaq peqataasinnaagassi. Aap, taamaalilluta unnuk manna breakerilaarluta. SMS-eruit 1717. Ikuma 1, imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 procent. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassimaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaat 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, taamaalilluta unnuk manna SMS-imi eqquisut makinneqarsimalerput. Tassanilu SMS 2-mi makitaasoq Eugenia Hansen, Kangaatsiamiippoq, Kangaatsiameersoq. Aammalu SMS 1-imi eqquisoq Georg Uuttuaq, taannalu Kulusumminngaanneerpoq. Georg, tusaasinnaavinga? Ja. Hallo. Ii. Immannguaq fjernsyni nipikillilaarsinnaagukku taava akisuanera qaangiutigimissagaluarpoq. Georg, ajunngilatit? Ja, ajunngilaq. Pissangalaarpit? Ii. Uanga aamma pissangalaarpunga. Qinigassaqarputit uani marluk. Tassa kisitsisit uaniipput assigiinngitsut marluk, taakku nalunngilagut qassiunersut. Kisianni sorleq illit unnuk manna qinerusussaviuk, A-luunniit B-luunniit? B. B. Pissanganaq. Qassiussavami taava? Qanormaa ammartarpaat? Number one. Tassa pinngitsoornak qulakkeerpat eqqugassaq qassiussanersoq. Ajunngitsumik sammiva? Aa, uunga ila. Aap, aap, aappat apeqqutaalluinnarpoq qassinnassanersoq. Aap. Aappaamaa qanoq ateqarpa? Eugenia Hansen, illit tusaasinnaavinga? Aa, suu, tusaavunga. Kangaatsiap sila qanoq ippa? Aa, ullumi seqinnerami massakkut nuiaavoq. Ajunngilluinnarpoq. Aa. Illit taava sorleq? Fjernsynit akisua sorpalortorujussuugami nipikillilaarsinnaaviuk? Aa, suu, nipikillilaarsinnaaviuk. Imaaliinnassavat? Aa. Iluaallak, torrak. Aa. Sorleq A-luunniit B-luunniit? Aatsaannguaq immaqa A. A. Aalajangiulluinnarlugu. Aa. Tassalu Kiop 30.000-it. Siuai. Pattaaniarsiuk. Eugenia, ajoraluartumik illit susaarputit una kisitsisit aalajangiisuugami. Immaqa tullissaani eqquiumaarpatit. Misileeqqarniarneq ajunngikkisi. Nuannerluinnaqqissaarpoq eqquisoq. 30.000-inik unnuk manna iluanaaruteqarluni. Aamma ilissi unnummut peqataasusi fjernsynikkut SMS-eqataasusi qujanarujussuaq. Taamatut piffissaqarlusi isiginnaarsinnaagassi. Neriuppugut nuannisarsimassasusi pulaartittunnullu qujaqqippunga. Qujaqqippunga. Aap, nipilersortugut piareersimammata taakkua naggasiissavagut, nipima takanna.